Anuraidh ó na Bhliain ba theocha I riamh ó tosaíodh coinneáil taifead ar chúrsaí aeráide agus aimsire. Sinna deirtear a dúrascáil tá fáilsí ag séadmhís aeráide ón Aontais Eorpaí Copernicus. Bhí an teocht 1.6 céim níos airde ná mar bhí sa tréimhse riamh hinscléachta. Aisteachtaí ó bheith a dó brosla iontaise ba chúis leis an teas mór a dúrú. Well, so dánig mu déir an airlar me le Mícheál Ó Cinnéide, siúrsaíodh carb beo agus iarmá dús faoi chéir de sprí leis ar fad, gúil tocht an dain ag gáardú mar atá. Sé nu a tharlathe mar ná gúil mé thar táirseach an na hácht ar fad. Dínach sacrú I baras cúil mianhain ná cheartú an dul thar an teora seo 1.5 céim os ciún an gná hócht a bhí sa dain ciad blianahain. Tá míad mé thar sin níos sa bhliain caite fi ceir den géadú riamh agus ní rud maithe. Nis tá tilsa agus cinnta sléomh an sin le tamil nó sa bhí híl, ón mar sin a leanas cuasaí maiálar a gcuí a bhfuil a dán na taobh. Sin é an bailthe ann nuair a dtí feiceú gan nurig na tilte sa Spáin agus sa Tín, na tínte mór I lasa I Los Angeles, na stirimecha I gcéirí níos treise ag fuair an dain, Snéan rud a háráite agus na hólthe a hátarlú hana féin agus beise a dul in olcas mar a nachríimiid seo. Tá caintní ar bun fiú láthir le rialtas nó a bhunú a bhí híl. Céir de cheart hópsan a bheith díúid le ghuiling lech le cuasaí athrú aeráide in Táinéideann. Well, cai sé díú ar na fíorchaí fé mar a há. Tuigeann Mícheál Martin seo go maith, tuigeann daoine bhí sa rialtas hana chuig léanahain. Agus stóideann gaith an rialtas nó clár láidir ó hebh athrú aeráide chuig chun críthe, agus chomáile sin beidir daoine nó cosúla beidir Michael Healy Ray chuiristeach chun é bhíú don bobbal.